Witam Was pięknie, Rostomili. Dzisiaj wam rzeknę o tym, że są takie dwa słowa, co się ich dycki prawi ludziom, kierzy mają roztomajte kurowody, kierzy mają starość, kierym się nie darzy, a te dwa słowa to je jakoś i będzie. Te słowa mają wielkucną moc, a o tym bych wam chciał dzisiaj cosik mało wiele wyrządzić. Hańdowni ludzie też mieli roztomajte kurowody ze sobą, a z inkszymi. Jak cosik nie szło, kiedy się jeden z drugim powadził, lebo komusik umrzył gdosik z najbliższej familii. Dziś okupa ludzi idzie do psychologa, ale kiejsi go nie było. Ale za to byli przociele, a kamraci, kierzy poradzili życ dobre słowo. Były, a jeszcze furt są, takowne dwa słowa, co one mają wielkucną moc. A są o wiele lepsze jako godzina wyrządzania z psychologiem. Jak się komusik, kdo mo kurowody, rzeknie, jakosik będzie, to wierzcie, że mu będzie chnet lepszy. Najlepsi psycholodzy w naszym żywobyciu to byli dycki Starka a Stazik, bo oni najdłuższy żyli na tym świecie. Wnuk jak przyszł do stareczki, a żyk, że w nowej robocie się mu nie darzy, że majster furt po nim całą szychtę ryczy, to ona mu rzekła: nie starej się, jakoś i będzie. Dyć to tak jedycki, jak człowiek zacznie robić w nowym werku. Jeszcze tydzień, dwa, a uwidzisz, że będziesz poradził więcej zrobić, bo przeca każdy się kiejsi uczył. A już synek się zaczął śmiać. Starka mu jeszcze dali kąsek buchty, uważyli tej ze sokiem z malin, a starzik polał sztamperle gorzołki. Tuż chłapiec szołku chałupie rot, a furt ze zadku słyszał te dwa starczyne słowa, jakosik będzie. Chłop drepsił po polu cały nasrany, bo nie poradził zapuścić traktora, a kamrat, kiedy go umiał sprawować, miał czas dziepro za tydzień. Ale wieczór selegnął ku babie, a ona mu rzekła: Francek, na nie starej się, jakoś i będzie. Ponową czyń zajadymy jutro do Cieszyna, a Józefa będziemy pytać, co by traktor chnet sprawił. Dała mu jeszcze pusy, a chłopu już było lepszy, a wartko usnął, bo wiedział, że przeca jakoś ich będzie. Była i gazda, kiedy wziął pojczkę z Rajfajzynki na konia a na rafiok, ale nie spłacił i całej, bo mu chybiało grejcarów. Bo uroda latoś była zło, a obila było o wiele mieni jako łuńskiego roku. Tuż drepsił po dziedzinie, cały oko rany, a trafił na swojego kuzyna, kiedy wiedział, że gazda mo fest kurowody. Siedli se pospołu na ławie, przy cesarski ceście, pod wielkucnym dębym, a ten kuzyn prawi: nie starej się, Rudek, jakoś ich będzie. Coś ich mam grejcarów naszporowanych, to ci ich pojczą, a wrócisz mi, jak będziesz miał. Nie ma tego wiela, ale zbytek ci na istok dosik pojczą. Ruda aż się pobeczą, a chnet wziął kuzyna do arendy na piwo, kany byli a i inksi kamraci, a oni też furt prawili gazdowi, że przeca jakoś ich będzie. Rostomili dyski z każdych kurowodów idzie wyliść, iny trzeba tym uwierzyć. Nie śmi się ich dzierżyć w sobie, a lepszy je o nich komusikej życ. Dyski jakosik je, a jakosik musi być. Ludziom je dobrze życ, co człowieka tropi, ale okrom tego trzeba o tym jeszcze a i powyrządzać z pombuczkiem, bo on je dla nas jako takowny stary dobry foter. Choć go nie widzimy, ani nam nic nie rzeknie, to jak do niego pożykomy, to potem nie skozi kansi ze zadku głowy, słyszymy, jakby do nas prawił: jakosik będzie. To są dwa słowa, co one mają przeogromną siłę, a dycki ich worce prawić tym, kierym się nie darzy. Rostomili, na fotografii tam na miniaturce je moja prastarka Anna ze swoim wnukiem Ludwikiem. Choć już miała kupa roków, to do końca wnuki do nich radę chodziły na nawszczywę, gor jak miały jakieś kurowody, bo ona znała te dwa zaczarowane słowa: jakoś i będzie. Rostomili, dziękuję, żeście mnie posłuchali. Jeszcze ta kopytka.
Po obu stronach mojej głowy są dwa obrazki. Jeden obrazek to je pytka, co byście subskrybowali mój kanał, a drugi obrazek to je film, co się Wam można spodoba. Dziękuję Wam pięknie. Miejcie się fajnie.